Hello, buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux norm video bun mbuo mienh muoz mbuo mangc duqv lauh deix yie mv ziux aqv. Naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo wuov nzapv deix zaah naaiv, mbuo heuc zoux zaah nzei, jai nzei, janx-zei heuc jai nzei naaiv. Mbuo mienh muoz maaih camv norm dorngx meih mbuo zungv heuc zoux jai nzei, aengx maaih norm baav dorngx zinh ndaangc maaih dauh mienh muoz nor, yiem huaav Lạng Sơn naaic butv duqv gorngv ndau wuov heuc haaix nyungc nor yie zungv mv nangc jangx aqv. Naaiv ih hnoi yie mbuo ih ndorm wuov aanx yie mbuo biei dauh mingh gaeqv. Zinh ndaangc yie live stream yiem wuov Facebook wuov, nzuqc baav mbuo mienh muoz mbuo zungv buatc nyei biei. Yie mbuo mingh gaeqv biei dauh, yie caux yie nyei die, yie nyei maa, nyei mienh sieqv dorn, yie mbuo biei dauh mingh gaeqv duqv, nzuonx daaih nziang duqv 3 jaan. Yietc dauh gaeqv duqv jaan wuov nyungc hnangv, yietc dauh gaeqv duqv lo nyungc hnangv. Ih zanc mv maaih dongh mv deix naaiv mienh camv haic nyei, ninh mbuo gaeqv mingh taux kungx buatc wuov guaengv hnangv, mv buatc normh aqv. Mingh yietc aanx, lungh ndorm 7 dimv mingh taux 11 dimv bienx, mingh gaeqv duqv mv deix hnangv. Ih hnoi naaiv yie mbuo ndau wuov nzapv daaih, dangh yie mbuo cauv nor yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz mangc. Mv zeiz duqv lauh deix mienh muoz mv buatc nyei video, meih mbuo zungv maaih deix muoz-doic meih mbuo heuc yie, heuc yie mv gunv baac se ndau wuov mv deix ih jiex hnoi yie maaih gong camv daaih, yie wuov mingh wuov giemh zuqc gaeqv duqv deix, gaeqv deix ndie lorh haaix, wuov bun mbuo mienh muoz. Naaiv yie ziux diqv dien ndau deix mbinh ndiouh hmei, mbinh ndiouh hmei bun muoz-doic mangc. Wuov dauh nziux gux nyei hnoi ninh gorngv ninh a'nongc mbinh ndiouh hmei nor, yie mbuo naaiv se hnangv nor deix oc. Naaiv yie ziux diqv dien. Mv diuh naaiv mbinh ndiouh hmei beiv duqv meih mbuo nyei dorngx maaih zeiz hnangv nor mv zeiz orqc. Ninh nyei normh hnangv nor deix ni. Ninh normh hnangv nor deix ninh nquaqv nyei. Normh dueiv ndau ninh nquaqv daaih bun nquai daaih naaiv. Liuz ninh hmei hnangv nor deix, ndau wuov ninh guaengv ndau gu'nyuoz maaih zuonx nyei orqc. Naaiv hnangv nor deix naaiv oc. Ninh hnangv nor deix ngau ngau naaiv orqc. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun wuov mienh muoz-doic mangc. Mv deix se zaux sin cauv, cauv dangh mbuo mingh ndiav zorqv wuov norm caeng nzuonx daaih. O, nor nor domh caeng cauv orqc. Aa, fai mingh lorz caux youz mbuo wuov nor caeng mbeiv. Mbuo nyei caeng mbeiv faix haic ni. Mv zeiz an camv deix nyungc oc. Naaiv mv deix se ndau wuov daaih daaih zaux sin hnangv mienh gox mienh nor haaix, mienh gox mienh ndau wuov mbuo maiv nangc maaih kaqv, mbuo kaqv piex haaix nor meih mbuo dorh daaih butv liuz baengc nor meih mbuo dorh deix daaih nzaaux sin youc yaauc caux zengv mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz yungz liuz gu'nguaaz lorh haaix mbuo nzaaux sin youc yaauc. Naaiv mv diuh se ndau wuov mbuo wuov norm gong gaaix, gong gaaix ndiangx. Mv diuh se wuov diuh yangh niuh gong. Mv buoqv naaiv yietc zungv mbuo daaih daaih nzaaux sin youc duqv. Naaiv yie gorngv diqv dien daaih bun meih mbuo hiuv. Hnangv ndau wuov yie ziex ndau yie gorngv taux dongh mv diuh jai nzei naaiv. Ih hnoi naaiv mienh sieqv dorn nzapv ziangx nyei, mv deix se maaih 3 kilo ga'naaiv nyiemz. Mbuo mingh gaeqv duqv yietc aanx duqv mbuoqc naaiv hnangv. Mv deix naaiv se ndau wuov zinh ndaangc yie zungv maaih camv video yie gorngv nyei, yie gorngv dongh mv deix ndau wuov jai nzei ninh tengx duqv mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc nor wuov. Ninh za'gengh tengx duqv camv nyei orqc. Zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei, maaih deix mienh muoz meih mbuo zungv hiuv duqv, meih mbuo zungv jangx zuqc nyei. Mv baac se ih hnoi naaiv yie aengx ceix laengc yie aengx gorngv jiex duqv lauh deix yie maiv ziux yie aengx gorngv daaih. Mbuo zoux mv gaux daaih bun mienh muoz nongc. Ndau wuov janx-zei mbuo zoux mv duqv, zoux mv duqv wuov janx-zei kuv aengx, ninh mbuo kuv aengx ndau wuov heuc ziangx aqv, mbuo oix zuqc zoux daaih aengx ndau wuov bun ninh mbuo, mbuo aengx tengx muoz-doic maaiz lorh haaix, daaih zuiz bun janx lorh haaix. Mv buoqv naaiv, mbuo zoux duqv yietc diuh, mv diuh jai nzei mbuo zoux oix zoux daaih baeqc nor se meih mbuo oix zuqc ndau wuov nzaaux, nzaaux nzengc liuz aqv, pui bun ninh wuov nqaai wuom mingh. Nqaai wuom mingh se mbuo nzapv daaih, nzapv daaih se dorh mingh cauv. Cauv nor se dongh naaic norm cauv naaic norm ziangh hoc se ndau wuov ninh longc jienv nziex weic zuqc fu nor, meih mbuo oix zuqc bungx douz bun ninh yuonh yuonh nor mv duqv ba'laqc hlo cung. Bungx douz hlo cung nor se ninh se ndau wuov haih lauz, lauz liuz nor se ninh wuov mbuo dorh daaih hopv wuov hitv nor ninh maiv kuv aqv. Ninh caux zengv ninh nyei ndau wuov ndie-mueiz ninh zungv lauz ninh mv benx. Gan zingv wuov gan gorngv dongh diuh se yietc diuh ndie ninh yiem huaav, heuc duqv haic se yiem huaav Cao Bằng saengv naaic, Sơn La saengv, Bắc Kạn saengv, Lào Cai saengv, Tuyên Quang saengv, Yên Bái saengv, Lai Châu saengv, fai se caux zengv camv norm dorngx nyei zungv maaih. Maaih nyei, maaih nyei se hnangv yie mbuo norm deic-bung se ninh mbuo gorngv se yietc norm dorngx maaih ndie-miev camv. Maaih ndie-miev camv. Nor guotv ih zanc maiv nangc maaih aqv. Mienh muoz ninh mbuo janx-zei ba'laqc nongc camv, janx-zei haih nongc daaih. Yie mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh wuov Janx-Baeqc Miuh yietc kaaix yietc zungv ninh mbuo mingh gaeqv daaih, zoux daaih maaic bun janx-zei nzengc. Ih zanc wuov maiv nangc maaih aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz. Naaiv doix taux mbuo ninh zoux ndie nyei gauh, gauh gong nor se zinh ndaangc yie gorngv nyei, mbuo mienh muoz zungv hiuv duqv aqv. Se ninh tengx duqv wuov mbuo nyei gorqv porqv mun, gorqv porqv mun, mbuo nyei domh gaangh mun. Haaix dauh mienh muoz gorqv porqv mun, wuov gorngv ninh mun tatv, ninh pioux daaih ninh tatv nzengc nor, meih mbuo zungv dorh diuh daaih nongc yietc diuh ninh la'sic henv, dongh diuh zaax zei. Meih mbuo maaih camv mienh muoz nongc duqv horpc nyei, meih mbuo nyei nziaamv puix duqv horpc nor, meih mbuo nongc dongh diuh zaax zei ninh ganh ganh hnangv ninh zungv tengx duqv meih mbuo nyei aqv. Liuz aqv, aengx maaih deix oix zuqc nongc camv nyei, nzunc baav nongc mv diuh zorpc zengv dongh wuov diuh yangh niu gong, yangh niu gong wuov, yie gorngv wuov diuh heuc zoux nzaqc gamh wuov oc. Deix mbuo i diuh dorh daaih zorpc zengv nongc ninh youc tengx duqv. Liuz aengx caux zengv wuov maaih mienh aengx sin tiqv ninh aengx ba'laqc ndau wuov nongc maiv horpc mv deix nor, mbuo aengx oix zuqc jaa zengv camv nyungc nyei. Oix zuqc jaa zengv camv nyungc nyei nor, yie zungv maaih nyei nor, mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo qiemx zuqc nor, meih mbuo oix nongc nyei nor, meih mbuo gunv heuc yie oc. Liuz aengx caux zengv doix taux ndau wuov mienh gorngv haaix dauh mienh muoz nyei nziaamv hlaang, nziaamv hlaang zungv nongc duqv dongh mv diuh naaiv. Meih mbuo dorh daaih pioux ziemx daaih hopv. Zoux nqaai daaih ziemx daaih hopv, hopv liuz, zungv oix zuqc nongc ziangh hoc ndaauv deix nyei gan zengv nor, hnangv nziaamv hlaang nor se ninh zungv nangc haic dangx guaan, se bun mbuo ndau wuov maaih maanc maaih maanc, maaih maanc nziec zengv, nziec zengv nziec zengv mingh bun taux ninh yietc norm ziangh hoc ninh wuonv dangx hnangv dongh diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov hnangv mienh muoz mbuo gorngv mbuo nyei nzuqc baengx, mbuo nyei nzuqc baengx pioux wuov fai nor, mbuo zungv dorh diuh daaih ninh zungv yietc diuh la'sic yaauc. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo gorngv mbuo nyei hlaan, hlaan maiv henv fai mbuo hopv diuv camv lorh haaix nor, meih mbuo nongc dongh diuh ninh youc yaauc nyei oc, dongh diuh zaax zei naaiv. Dongh diuh zaax zei naaiv. Liuz aengx caux zengv yietc diuh, diuh se hnangv mienh gorngv yietc diuh ndie-nqormh orqc. Yie gorngv daaih nzunc baav zungv naanc zeiz beiv hnangv mienh muoz mbuo bueix njormh mv duqv lorh haaix wuov, mbuo zoux gong camv, hnamv camv bueix nqormh mv duqv nor, meih mbuo dorh diuh daaih ziemx daaih hopv, ziemx daaih hopv nor se ninh tengx duqv meih mbuo yaauc nyei. Dongh diuh naaiv, diuh zaax zei naaiv mbuo kungx nongc ninh gaav ganh hnangv oc. Nongc dongh diuh gaav ganh hnangv, ninh zungv tengx duqv mbuo. Weic zuqc hnangv nor deix daaih maaih janx-zei wuov, ninh mbuo nongc camv haic nyei, mbuo lorz mbu'ziex zungv lorz mv duqv gaux daaih bun ninh mbuo dongh diuh naaiv. Aengx daaux nzuonx daaih yie aengx tov leiz meih mbuo maaih deix zinh ndaangc yie juix bun meih mbuo nongc wuov, yie zungv maiv gaengh gorngv taux ninh nongc nyei sou mouc. Hnangv deix se yietc hnoi meih mbuo nongc yiem 60 nqaam taux 70 nqaam hnangv oc, yietc hnoi. Dongh deix naaiv meih mbuo hopv haaix zanc, meih mbuo nyanc hnaangx nor se meih mbuo hopv liuz 20 buon taux 30 buon hnangv, gorngv 20 taux 30 minit wuov, meih mbuo hopv liuz meih mbuo nyanc hnaangx. Ninh se gorngv zunv se meih mbuo hopv haaix zanc ninh youc duqv nyei. Mv baac se naaic norm ziangh hoc se ndau wuov mbuo hopv nor se ninh tengx duqv naaiv diuh zaah nyei ninh nyei ndie, ninh nyei ndie cuotv nor ziangh hoc ninh camv deix. Dongh diuh naaiv, liuz yietc diuh naaiv dongh diuh zaah zei naaiv meih mbuo maiv duqv ziemx daaih maiv duqv an ziex muonz oc. An ziex muonz nor se da'nyeic hnoi hopv nor ninh haih sui sox zoux mbuo nyei ga'sie ninh haih mun nyei. Hnangv nor deix. Dongh diuh naaiv, ih zanc ndau wuov mbuo nyei sic hueix maaih mienh maaih jaax maaic dongh diuh camv nyei. Baac se ndau wuov maaih mienh haih zoux jaav dongh diuh zaah zei. Maaih deix haih zoux jaav nyei nor meih mbuo oix zuqc ndau wuov lorz nor oix zuqc faix fim, oix zuqc haih lorz haih ganh dongh deix naaiv. Hnangv dongh diuh zaah zei naaiv se haaix zanc mbuo ziemx nor se ninh, ndau wuov ziemx daaih ninh maengx maengx sic siqv nor, ninh youc aengx ga'gaam nor. Maaih deix baav nor ninh aengx maaih nyungc yie lorz zuqc mv nangc duqv, zuqc mv nangc duqv gorngv. Se ninh ndau wuov maiv maaih ndau wuov ninh nyei eix se maiv hnangv mbuo nyei zaah maeng wuov, maiv hnangv mbuo zaah maeng wuov diuh nor, dongh diuh naaiv. Caux zengv ndau wuov ninh nqaai daaih oc, dongh diuh zaah ninh nqaai daaih se ninh baeqc nyei. Baeqc nyei weic zuqc naaic se ninh cuotv zung daaih zung gitv zengv gu'nguaaic daaih ninh baeqc. Aengx caux zengv mbuo haih zoux, mbuo haih cauv daaih se ninh baeqc. Gorngv taux meih mbuo maaiz naaic zaah zei, maaiz dongh diuh jai zei naaiv, ninh da'yietv ninh maiv baeqc. Ninh maiv baeqc nor se ndau wuov ninh se zoux naaic se ninh mv zeiz, ndau wuov ninh mv zeiz ninh zoux mv duqv ndie. Ninh oix zuqc baeqc, oix zuqc baeqc camv nyei. Ninh cingx daaih naaic se maiv zeiz ndau wuov ninh butv mbuov daaih wuov nyungc. Meih mbuo oix zuqc mangc longx, maaih deix ninh butv mbuov lorh haaix orqc. Gorngv nor meih mbuo aengx oix zuqc haih siou liouh. Oix zuqc haih siou liouh, meih mbuo maiv haih siou liouh nor se yietc i hnoi naaic zungv aengx haih qiex mbuov nyei dongh deix naaiv. Oix zuqc zoux nqaai, zoux la'sic nqaai nyei, siou liouh nongx. Meih mbuo maiv duqv bun mba'hnoi ninh ziux, ninh ziux ziangx bieqc naaiv dongh diuh naaiv, dongh diuh naaiv. Diuh naaiv oc, yietc hnoi meih mbuo nongc horpc hnangv, nongc yiem 60 nqaam taux 70 nqaam hnangv nor deix hnangv. Naaic se yie gorngv diqv dien dongh diuh daaih bun meih mbuo hiuv duqv. Yie mbuo zungv 準備 cauv, hitv se yie mbuo dorh diuh yie mbuo nzuonx mingh cauv.